Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Ridho Arif Rahman, NPM saya 06929. Ini teman saya Dika Marteka Prasetya dengan NPM 00975. dan teman saya. Nama saya Maulana Ahmad Habibuwo dengan NPM 06942. Nah, di sini kita akan melakukan praktikum Jarkom modul 1 yang disuruh untuk mengkrimping kabel. Nah, dan ini adalah kelompok kami. Nah, kali ini saya akan menjelaskan apa saja bahan-bahan yang diperlukan untuk mengkrimping. Yaitu yang pertama yang pasti ada kabel UDP seperti ini modelnya. Nah, untuk ukurannya setiap selera minimal 1 meter. Terus yang kedua yaitu ada tang krimping yang digunakan untuk mengkrimping, menghubungkan konektor kepada kabel merapatkan. Terus selanjutnya alat pemotong. Nah, alat pemotongnya sudah ada di tang atau kalau enggak pakai cutter. Nah, terus yang terakhir adalah line tester. Line tester digunakan untuk mengecek apakah susunan kabel yang kita gunakan sudah sesuai atau tidak. Di sini saya akan menjelaskan perbedaan antara stack dan crossover. Perbedaan ada di susunan warna kabel dan penggunaan di perangkat. Jika stack digunakan antara komputer ke switch, untuk crossover antara komputer ke komputer. Susunan warna jika kita menggunakan crossover adalah titik A putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat. Untuk titik B putih hijau hijau, putih oranye biru, putih biru oranye, putih coklat coklat. Nah, sedangkan susunan stack antara titik A dan titik B itu sama. Putih oranye untuk titik A putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat. Dan untuk titik B putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat. Baik, kali ini saya akan memberitahu kalian tentang tata cara mengkrimping kabel dengan urutan cross. Nah, yang pertama harus kalian ketahui, susunan kabel cross itu yaitu di titik A ke titik B berbeda. Dengan urutan titik A yaitu putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat. Dan yang untuk titik B yaitu putih hijau hijau, putih oranye biru, putih biru oranye, putih coklat coklat. Nah, kali ini kita akan mengkrimping di titik A terlebih dahulu yang dengan urutan putih oranye. Nah, di sini yang pertama, kita akan memasang di titik A terlebih dahulu yang dengan urutan putih oranye. Nah, pertama yang akan kalian lakukan yaitu mengupas kabel UDP terlebih dahulu dengan cutter atau tang. Nah, cara mengupasnya yaitu kalian kupas keliling kabel ini dan usahakan kabel yang dalam jangan sampai tergoras atau terkelupas juga. Seperti ini. Nah, kalau sudah kalian tarik seperti ini. Nah, nanti tampilannya seperti ini. Nah, ini kan urutan kabelnya kan belum terurut. Nah, kita urutkan. Nah, tadi kan saya sudah bilang kalau titik A kita dengan urutan putih oranye. Nah, kita urutkan. Di sini putih oranye, terus putih hijau biru, terus putih biru hijau, putih coklat coklat. Nah, kalau sudah kalian urutkan, nanti hasilnya seperti ini. Nah, mohon fokus kamera. Nah, seperti itu. Nah, selesai kalian urutkan, tugas selanjutnya yaitu kalian memotong kabel UDP-nya. Kenapa kok dipotong? Fungsinya buat nanti ketika dimasukkan ke konektornya seperti ini. Nah, ketika dimasukkan konektor itu
ujungnya itu sama rata dengan konektor, jadi bisa masuk semua ke dalam konektor. Usahakan motongnya lurus ya, kalau enggak nanti takutnya konektor gak bisa ngonekannya. Oke, kalian potong seperti ini. Bentar. Nah, kalian potong jadi segini. Sesudah kalian potong, nanti kalian masukkan ke dalam konektornya. Nah, masangnya dalam keadaan terbalik, jadi bukan posisi di atas tapi dengan terbalik di bawah. Oke, kalian masukkan. Dan kalian pastikan kabel sampai pucuk ini, dan selanjutnya kalian tinggal crimping dengan tangnya. Kalian masukkan, hop, sampai terkunci. Selanjutnya kalian tekan. Nah, sampai bunyi tak, baru kabel sudah terkunci sama konektor. Nah, seperti ini hasilnya. Nah, ini urutan titik A dengan oren-oren. Nah, selanjutnya kita akan merangkai di titik biru dengan urutan putih, hijau-hijau. Oke, seperti awal tadi, kita pertama memotong kabelnya, terus mengurutkannya dengan urutan yang benar. Habis itu kalian crimping lagi seperti tadi. Dan itu begini, sebentar. Inilah susunan kabel cross yang dimana titik A dan titik B berbeda. Yang titik A dengan susunan putih oren-oren, terus yang titik B dengan susunan putih hijau-hijau. Nah, selanjutnya setelah kalian susun, kalian cek apakah berfungsi atau tidak. Nah, alat yang dibutuhkan yaitu LAN tester. Ini LAN tester seperti ini. Nah, di toko-toko online, di toko komputer jaringan banyak. Kalian masukkan dengan sisi satu dan sisi lain ini. Nah, setelah selesai, setelah kalian coba, kan nanti munculnya seperti ini. Nah, pada ini kenapa kok berbeda? Karena emang dasarnya kan titik kabel A dengan kabel B urutannya itu kan berbeda. Nah, tetapi pada bagian-bagiannya sudah benar. Nah, kan di sini kan menunjukkan kan urut yang mulai 1 sampai 0. Nah, kenapa kok di sini kok berbeda? Nah, kan emang berarti ditandakan yang kabel A ini urutannya sudah benar.
dan kabel B juga benar. Kalau kan ini kan tipenya kan tipe cross, jadi berbeda. Nah, misal kalau nanti strike, nanti urutannya kan kabel titik A sama titik B kan sama, jadi hasilnya nanti juga akan sama seperti ini gitu. Baik, kali ini saya akan menjelaskan dan bagaimana cara untuk memasang atau membuat kabel strike. Nah, kabel strike itu kan digunakan untuk antara komputer ke komputer. Jadi susunan kabelnya atau susunan warna kabelnya itu sama. Pertama-tama saya akan mengupas kabelnya dulu. Nah, setelah kabelnya terkelupas, maka kita tinggal menarik ujungnya ini. Setelah sudah terkelupas, maka di dalamnya kabel ini ada 8 warna, yaitu putih oranye, putih biru, putih hijau, dan putih coklat. Untuk pembatasnya ini kita potong agar tidak mengganggu pada saat kita mengkrimping. Setelah pembatasnya tadi sudah terpotong, maka sekarang kita luruskan agar untuk penyusunan warnanya lebih mudah. Nah, untuk meluruskannya, jika kalian merasa sulit, kita bisa menggunakan alat, yaitu bekas dari yang kita lepas tadi, kita gunakan seperti ini. Nah, setelah semuanya nanti sudah merasa lurus, langsung kita susun. Susunannya adalah putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat. Nah, jadi setelah ininya lurus, maka kita potong agar lebih mudah untuk dimasukkan di RJ-nya atau konektornya nanti. Setelah susunan dan kabelnya lurus, maka sekarang kita siapkan RJ dan kita masukkan perlahan-lahan. Jadi setelah kabelnya rapi dan di sini sudah lurus, kabelnya juga urutannya sudah benar, kita siapkan konektornya untuk kita pasang. Setelah kabelnya masuk di dalam konektor, kita tinggal crimping. Nah, setelah ini sudah terpasang seperti ini, maka ujung B-nya kita samakan juga warnanya, susunannya. Di sini usahakan kabel atau pelindungnya ini bisa terjepit oleh kunci yang ada di konektor. Sekarang kita tinggal crimping dengan kabel dengan tang crimping ini. Nah, setelah selesai dua-duanya, maka kita akan gunakan line tester untuk menguji apakah ini sudah benar atau belum.
Jadi di sini ujung A atau B itu sama susunan warnanya. Jadi seharusnya nanti hasilnya di angka-angka ini itu sudah urut mulai dari 1 sampai 9 sampai 8. Nah, jika susunan kabelnya sudah benar, otomatis di sini bakalan menunjukkan urutannya juga sama mulai dari angka 1 sampai 8. Nah, baik, sekian tutorial pembuatan kabel cross. Terima kasih.